Waxy Kay amene adatchuka kwambiri mu zaka za ma 2015, 16 mpakana 17 wati zii pakatipa. Funso ndiloti anatha? Yankho likhonza kukhala kuti eya, Waxy Kay anatha, koma funso ndikumati chidachitisa ndi chani kuti athe? Mu vidiyoyi ndikhala ndikufotokoza zifukwa zimene zidapangisa kuti Waxy Kay athe komanso ndi chifukwa chani Waxy Kay zikhonza kukhala zinthu zomuvuta kuti abwerere pamene anali kale paja poti ankatulusa hit after hit ndipo ngakhale ma freestyle ake ankagwedeza pa Malawi Music. Ningayambe Dzina langa kukhumudwitsa ndi fanzaidi Sam present kumenya chihiti Mapita. Bwanji mahera miseche tikhalire to limodzi. Anachukira kufupika. Tikhala tikuunikira zifukwa zisanu zimene zinapangisa kuti Waxy Kay asiye kukondedwa kapena kuti Waxy Kay afwifwe. Nthawi zambiri mawu kuti anatha amamveka mwachipongwe, koma zimakhala zoona ndithu. Ngakhale ena amaona ngati ndi hate, koma ndi zoona ndithu kuti munthu umatha kuti basi, umakhala kuti basi watha. Nanga ngati sukumveka ngati kale, mesa kumeneko ndiye kuthako? I mean, mesa kumeneko ndiye kuthako? Okay, number one, mfundo yoyamba ndi too much pride. Yes, mwanayu anablowa adakali mwana, ndiye pride yake yoti wablowa ali mwana inamukhazikisa pansi, kuganiza kuti akamakula anthu azimufirabe. Anayiwala kuti anthu amakufira poti munthu umakhala ndi content yabwino, osati kuti uli pa usinkhu wotani. Izi ndi zifukwa zake zimene pali oyimba ena ngakhale achinyamata koma samakondedwabe. M'malo mwake anthu amathabe kumakonda oyimba achikalekale ngati achina Lucius Banda, Billy Kaunda ndi ena otero. Pa namba 2, Waxy Kay anaonjeza kutulutsa nyimbo. Kunatuluka nyimbo zambiri atangoblowa kumene, ngati Zazi, My Foot, Wandilira, Nsembe ndi nyimbo zina zambiri kungoti mbwee ya fame inakoma kwambiri mu nthawi imeneyoyo chifukwa chokuti adatulutsa nyimbo zochuluka nthawi yambiri mowapanikiza anthu. Sadawapase mpata anthu kuti amvere nyimbo imodzi ya nyimbo ija, ikakhala kuti ikupita kumapeto atulutsenso nyimbo ina. Izi zidapanga kuti mahiti ake onse adatulutsa nthawi imodzi. Ngakhale panopa atulutsenso nyimbo ina iliyonse, anthu amayifanizira ndi yakaleja. Ngati sikufikapo, anthu sakondanso kumvera nyimbo zake. Pa namba 3, poor management. Yes, iweyo ukuimba nyimbo ngati rapper, then boom, ukubwera kenako ukuimba nyimbo R&B, kenako boom, ukubwera kuimba nyimbo dancehall, kenako boom, ukubwera ukuimba nyimbo mbali ina ingati kwaito. Kodi nthawi zambiri mafanzi si abale ako okuti ungamachite kalikonse iwo nkumangokondwera? Ena ndi ma haters, they are just proud of your misconceptions. Apa management inafoyira. Amayenereka apange stick pa chinthu chimene wachiyamba mwanayo. Pa namba 4, kulimbana ndi Gwamba. Yeah, awowo agwambawo sikuti ndi amfumu a Malawi hip hop ayi, koma we should normalize kuti mafanzi a Gwamba atha kukhalanso kuti amamfira Waxy Kay, mafanzi a Waxy Kay atha kukhalanso kuti amamfiranso Gwamba. Awiriwa kuti ayambe mpikisano, ndiye kuti ma friends amene samankonda Waxy Kay ndi mtima wake wawo onse ndiye kuti akhala kuti ayamba kuluza mafanzi. Izi tidazionaponso m'mbuyomu pa nthawi imene pamene panali hate pakati pa Matse ndi Fredokiss. Apapa chimene chimachitika ndichokuti amene amakhala kuti amakusapota koma osati ndi mtima wonse amakhala apita mbali inayo. Yes, kulimbana ndi Gwamba kunampangisa Waxy Kay kuluza mafanzi ake ambiri. Waxy Kay adayimbapo nyimbo ziwiri, imene yoyamba ndi Captain Wanda, yachiwiri ndi nyimbo imene adati Bola Suffix. Ya, nyimbozi sizili mu order, koma nyimbo yoyamba iye ndi amati Bola Suffix, yachiwiri ndi imene anayankhula kuti iyeyo ndi Captain Wanda, mutunso wa nyimboyo ndi Captain Wanda. Namba 5, Waxy Kay anatha chifukwa chani? Namba 5, ma stunts opepera. Kupanga stunt sikuti ndi udolo ayi. Mafanzi amafunika ulemu wawo, osati uziwapusisa ndi nkhani zopepera. Tikukhala mu ziko la maluzi nawo, economy yathu sili bwino, ndi anthu amafikano pokutopera ukamangopanga ma stunt opepera, 'cause amakuona kuti iweyo you are less matured. Komanso at the end zimene umachita nzokuti umangofuna kuwapeperesa. Tonse tikuziwa nkhani yokhuza ndi stunt imene adachita pull ija, imene amati akupanga date uja wimba amene amatchedwa kuti Anonymous. Yeah, bwanji nditakupasani bonus yakuti panopa ndi mwayichabe kuti at least akumamvekako, moti kupanda Wikise uja nkumamutengako mwanayi munyimbo, kupanga nayo remix oyo madera osiyanasiyana, kupanga naye ma show aja, sibwenzi panopa akumveka Waxy K. Mwina ndi bwenzi akumangomveka nkhani zake zija zokhala ndi kukhala very creative poyimba ma tribute. Zonsezi zili apo, ngati mukundisatira bwino kwambiri, Waxy K akhonza kubwerera mwamphamvunso kwambiri. Chimene chikungofuna iyeyo ndi kubwereranso ndi maganizo a mature kwambiri. Akuyeneka kubwereranso ndi ma hit song angapo. Even or hit song imodzi ikhoza kubwezeresa mwanayi, komano akuyeneka uno kuti achite reconsider pa zinthu zimene zidamupangisa nokuti aluze ulemu wake umene kumbali adali nawo. Uyu Waxy K ndi waluso, ali ndi masitayilo ambiri kwambiri abwino kwambiri amene ankamuchitisa kuti zinthu zake zikhale pambalambanda, zinthu zake zikhale pabwino. Komanso management yake imayeneka uno kuti ichitepo kanthu mwachangu anthu asanafike pomuyiwala Waxy K. Komanso kuphatikiza apopo, Waxy K amayeneka kuti apeze njira chimene chimamupangisa kuti akhale ndi nzeru azimba mu nthawi ija ndi chani. Ngati mwayikonda videoyi, bwanji mutachita subscribe? Dzina langa ndine Sam Mavita. Ngati mwayikonda mfundo zimene tachita explain zokhuza ndi Waxy K, tipaseni thumbs up. Dzina langa ndine Sam, ndipo iyi ndi Sam Mavita TV. This is more than just entertainment. Oneninso ndi mavidiyo ena amene ali pa screen. Zikomo. All one day.